Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na, tini khe chung chini Bru ni ksung kautma ni kau no tui se sa ye khnalai na, ba chini Bru ni history ni kautma rao no. Himba arpho tini bo video le ang nrao no keha ni kautma no pho uang khe sa ye khnari ni choungmo le ong ya. Bo se arpho chung buskang rao wo chini Bru ni ksung kautma rao no je taoh wo lasing ye pho chung kautma rao no sisouhpai ya, akhe kautma rao no chung kma ye tongmo abo kautma rao no buskang wo chung khusa ye salai yag nai, akhe chung khna ye mchilai mai nai ni baoh panda wo khe ye tini chung bo video wo kautma salai na. Hing khe boro wo ang nrao no sa ni choungmo khe, chung joto no si ou chini Bru ni kau ksung kautma gbangma tong ou, arkhe ni pho, arkhe ni pho, arkhe ni pho hing ye gbangma khe ye chini Bru wo pho ksung kautma tong ou, chini Bru ni pho history tong ou. Bo se arpho chung abo kautma rao no ksung kautma asuh gbangma khe tong phi ye tong pho, chung abo no keha keha khe ye sa ye khnari yag nai ha sing khe, keha kesu town jora wo chung nai ye nai ha sing khe, keha kesu bura burchouh rao le sa ye khnari mai nai. Bo se arpho taoh wo ni chraiha rao le ang pho ong di, nung pho ong di, akhe tre nrao ni hanao phaiyong bsa mtui bai bai na, keha pho se chung abo no buzu khe ye sa ye khnari mai ya, ba chung abo no srai srai khe ye sa ye khnari mai ya. Khe abo dei khe ye chini Bru ni ksung kautma rao no chung kma ri ye toimo, abo rao no chung brekhe ye rutuhkhouh nai, brekhe ye chung khusa ye abo rao no joto chung pauphlai ya khe tongmai na dei khe ye brekhe chung abo no sasraolai ye, abo kautma no chung brekhe thummai yag nai, abo ni kau no tui ye se tini chung bo video wo salai na. Tma hing khe skang skang asuh borsi gbangma laisa ye phai ha. Arphuh rao wo chini Bru ni kautma rao no keha pho soi kha ye toinai pho no kroi, hing khe je laipai phaimo lairi ya ar no khui ou, hing khe arphuh wo mungha chouh ya. Taoh wo lasing ye pho se chini Bru rao le ba chini dopha wo le bodei khe ongpai ye tong pho. Taoh wo lasing ye pho mungha ni history no pho ba mungha ni kautma no pho chung le soi kha ye uang khe toi ni boilai ya. Khe abo dei no ake ake phuh wo pho ksung kautma asuh khe chini dopha ni baoh ye taoh wo ni jora wo chung sa ye tha sing khe betha khe nangsouhmo ong ye tongmo kautma rao pho tongpai ou. Bo se arpho skang phuh wo khe lekha pora kroi ongphimo bai, akhe chung ni siya ongmo dei yo chung keha ni kautma rao no pho no buzu khe ye mairuh ya khe ye ongpai ye thanng ha. Khe aro mi chung abo dei khe kma ye tongmo kautma rao no chung brekhe ye houhgra kaham bai, akhe keha kesu sinai ba keha kesu chini ksung kautma ni gyan tongnai ba history ni knowledge tongnai keha kesu houhgra kaham ba chrai kaham pho no ongthou. Abo dei khe ye chung malai ye abo kautma rao no brekhe ye chung tuisalai mai no, abo no se chung tini bo video wo salai na. Hing khe nrao joto no pho no palma saingphi ou, nrao ni para wo pho, nrao ni janja ni para wo pho bodei khe ye chini Bru ni ksung kautma rao no nal khe sa ye khnari mai nai, akhe samchingsa kautma no yarung khari ye sa mai nai houhgra kaham rao tongmai ha sing khe, nrao tola wo nrao WhatsApp number nai ye nuh tong khna, bo aini WhatsApp number dei khe nrao no personal wo krungphai mai nai. Khe personal wo krungphai ye nrao je abo houhgra, je abo kautma si ye tongnai brouh rao bai ang no nrao krunglai ri ye rimai nai. Abo ong khe ang bung no kaham khe kautma rao song ye, nrao no buskang wo pho ang bo aini YouTube channel dei khe ba bo Phrung Kaham YouTube channel dei khe nrao no ang sakhouh ye khnari mai nai chini Bru ni ksung kautma rao. Hing khe taoh nrao choungpai ye tong khna, chini Bru ni ksung kautma ba tma pho tongthai ni tong khe je Sareti bai Golkuram ni kautma mungha tongnai hing ye choungpai tong khna. Je Sareti bai Golkuram ni mungha kautma thaoh ya chini Bru wo pho, betha khe ye ksung kautma tong ou. Ksung kautma hing khe tma tma sanai hing khe betha important khe chung history yo soikhaoh ni nangmo ba chini history yo tong ni nangmo kautma rao pho se tongpai ou. Abo rao khe buktui deima rao hing khe, taoh bo Raichak Raisom ni kautma rao pho chung abo rao pho chini Bru ni khe ye keha kautma history chung record khe ni nangmo se. Hing khe tre abo ni khuiphi ye pho no tong ou gbangma Kaskau raja song rao ni. Akhe tre chini Bru bai Usoi, bo rao kaohlai ye thanngmo, Usoi bai Bru actually skang wo le chung pal se. Taoh pho no Usoi hing ye chung le bkha wo choung ya, khe Usoi rao pho no brao pho no choung ya hing ye ma choung ou, brao pho Bru hing ye no bkha wo le brao pho khaphang wo le tong khna, bo se arpho dopha khe ye mmung slái thanngmo ba brouh ma chouh se chung sisa kaohlaimo tong ou ba phehlaimo tong ou. Aro khe chung buktuima wo nai ye chung brekhe buktui yo kaohlaimo pho chung buzu pho lamai ya. Tma hing khe, Usoi rao pho Kaubru no sa ou, chung pho Kaubru no sa ou, khe aboro ba sbo khe Usoi, sbo khe Bru hing ye chung salai tongma tongphi. Abo ni kautma rao no pho chung tui ye salai ma tong ou. Akhe Usoi bai Bru ni kautma, abo rao akhe tre tre pho no tongpai ou, gbangma tre chini Tripura ni kau no sa ye tha sing khe, tre pho no kautma gbangma tong ou, Sengrao Hasong rao ni hing di. Akhe tre chini bo BNLF bai NLFT rao, brao phehlaimo rao ni kautma rao, akhe BNLFT mthoh bahchamo ni kautma rao gbangma se chung sa ye tha sing khe chini ksung kautma rao tongpai ou, taoh wo mmung pho no ang nrao no keha keha khe sapai ye khnari mai ya, khe buskang wo chung kluh kluh abo kautma rao no bo chini social media platform ba bo Phrung Kaham YouTube channel dei khe nairi yag nai ni baoh panda wo khe ye nrao joto no pho pal ri khruh di hing ye nrao joto no palma saingmo se. Are mi nrao pho nrao ni para wo bodeima houhgra kaham, bodeima kautma rao no sakhouh nai interest khe ong ye tongnai ba sakhouh mchu ye tongnai houhgra kaham rao tongmai ha sing khe, nrao ang bai krunglai ri ye ri di, ang bung bai kauma salai ye, je bung simo suh ba je ang bung no songkhouh ye lamaimo suh jora wo, abo kautma rao no ang thum ye nrao joto no siri khouh ni choung nai. Hing khe tre tha kau nrao joto no siri ni mchu phi ou, abo khe chung joto ni baoh ye ba nrao joto ni baoh ye keha khupor kaham ye chung samai ou, abo khe tma hing khe, tre gbang baluh ya wo aini channel wo keha, chini Bru ni Bru Sahitya Academy hing ye keha mthoh tong ou. Abo mthoh ni houhgra bai khe ye, taoh ang nono mmung bsaoh rao le sa ye khnari ya, khnang bung ang bai live wo talk show khemo khe nrao bung no nai ye nuhmai nai. Hing khe ang bung bai kauma salai ya kho ni skang wo, bung no live talk show wo tuibi ya kho ni skang wo nono ang poster rao pho no nono ang risao nai, nrao boro nai ye pho. Brephuh wo bung bai kau salai nai, bsa time wo salai nai, abo rao pho nrao mchimai nai, khe ang nono abo pho no daiphre phut, ang nono aini community post wo nono ang post khe ye ri nai. Hing khe abo ni baoh panda wo bung no ang aini channel wo tuibi nai, tre gbang baluh ya wo somoi sisa kaham, somoi jora maimo nai ye, somoi yakslámo nai ye bung no tuibi nai. Khe bini mkhu ndui yo chung gbangma chini Bru ni history, chini Bru ni ksung kautma rao no chung khna yag naima tong ou, akhe nung simo bai ang simo slái pho no bini thing yo taohsa simo bara rao pho tong khna hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo je chung khnalai naima le buskang wo bini mkhu dei khe ye khnalai na. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto bung no pho no naisao ye tongnai hing ye ma choung ou. Khe bini je chini Bru ni ksung kautma rao no nrao joto se, chung joto se khna yag nai, chung joto bkha wo kha bahcha wano hing ye pho no ma choung phi ou. Khe abo ni baoh ye nrao joto pho pal ri khruh di, chini Bru ni ksung kautma no tuisalai nai ni baoh panda wo, ba chini Bru ni ksung kautma no being joto no siri maimo, akhe chung jati manang pho chung sisrao ye tongmai na dei khe ye chung abo no kautma thumlai yag nai ni baoh panda wo nrao brouh kaham rao rutuh khouh ye nrao ang bai krunglai ri ye ri khruh di hing ye nrao joto no ma siri phi ou. Tma hing khe chung boro sa ye tha sing khe, jeba jati ni pho, joto dopha ni pho, history ba keha ksung kautma bo le bari khe nangthaohmo se. Ksung kautma kroi dopha le jati tong pho jati kroi dei se, akhe ma se sa nai, bsaoh tong pho rangma kroi dei hing samo dei se. Abo ni baoh panda wo chung keha chung pho dopha groi nangma khe Isor bai chung no snam ye hoihmo dei Bru dopha hing ye snam ye ri yagmo dei chini pho ksung kautma tong ou. Hing khe abo ksung kautma rao no chung kma ri ye hoih yag nai ong ya, taoh le chung lekha pora kroi hing yag nai pho no ongsi ya. Ake ake ndui khe chung ake bai le salai ye, chung sulai ye sa tong pho no kroi kha. Taoh le joto chraiha rao, joto joaing rao, joto houhgra zagra pah se lekha nang ong sapai ye thanng ha mo ni baoh panda wo. Chung asuh lekha pora nang ong khe tong pho, asuh chung lekha pora ni jila wo chusa pai ye tong pho, chini Bru ni ksung kautma rao no tre smaruh smaruh khe khe ya sing khe, abo le khnang aboi so wo chung sasaoh wo se choungkhlai ye lachi thai klái wano hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo joto je NGO sungthoh khe ong tongnai rao pho, je houhgra kaham khe nrao mthoh kha ye bahcha tongnai rao pho, chung chini Bru ni ksung kautma no se sisa haba lamai khe, chini Bru ni ksung kautma ni jila wo pho sisa haba lamai khe chá wano hing ye nrao joto no pho ma siri phi ou. Khe basuh no ang nrao joto no sa ni mchumo, khe ang asa khe ou nrao joto chini Bru ni ksung kautma rao no chung sakhouhlai nai yo, ba chini Bru ni ksung kautma rao no chung rtuhkhouh thing yo nrao joto pho pal ri khruh nai hing ye. Khe abo ni baoh panda wo nrao nrao ni janja ni para wo je para ni brouh pho no ongthou, nrao ni thing yo nrao keha suh houhgra rao khrah khe ye chini Bru ni ksung kautma rao no sinai rungnai rao tong mi ha sing khe, nrao personal WhatsApp number ri ye tong ou, aro wo nrao krungphai yag nai, nrao ta lachi di, akhe ta pho no ta pau di. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao le bo topic rao no tui ye le nrao ni bkha wo le brekhe ma tong phi, nrao le chá de chá yag chá yag ya, akhe je ang taoh nrao no choung ye samo bo ni topic rao no chung khelai mai ha sing khe chini baoh panda wo samung chuhmo de chuh ya de, abo rao no nrao ni janja ni bkha choungmo nrao comments box wo comments khe ye ang no siri yag nai ta paulai di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.